Mông anai ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ruă ruê. Tui anŭn kâo kiăng tơña ih kơ anai kơ abih bang hăng anai lĕ kah anih kring Dak Lak arăng hil nač biă mă yơh. Wơ̆t kơ tơlơi arăng iâu kiăng ruah mơnuih mă bruă ring mơnuih Êđê arăng ƀu ruah ôh. Laih dơ̆ng lăm lơ 1 blan 8, blan 9 tơm brơi tơm dih anai lĕ arăng mă mơnuih truh hrơi anai arăng dŏ mă tơm mơ̆n. Tui ih ƀuh tơlơi anai yua hơget lĕ? Tui ñu kiăng arăng či trŭn ñu dŏ mă jai mơnuih hiư̆m pă tui ih ƀuh kơnuk kơna kơnang cộng sản Việt Nam anai lĕ? Kơ yua anŭn tơlơi ƀuh laih anŭn, luôn luôn anŭn pia anŭn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu pia anŭn độc tài độc quyền yơh. Djŏ mrô anai ôh ñu čăm djai anăk Đêga tơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih tơ, hlâo kơ thun ñu pia anŭn 1954 tơ laih. Snăn truh kơ anai hĭn, ñu ƀuh anai lĕ, ñu čih čang ñu arăng lĕ êngiê yơh. Ƀiădah čih čang anăk Đêga tơ, riêng anăk Đêga tơ, mă tỉnh Tây Nguyên ka mơ̆ êngiê ôh. Dŏ tơjuă ngă sat nanao, dŏ čăm ping tơ kơnua, dŏ tui duah, dŏ tui mă. Anŭn tơlơi anai brơi mơdih kâo blŭ mbĭt hăng sa čô tơdeh. Ñu tŭm hrơi laih ƀơi Thái Lan anai. Laih dua hrơi ñu wĭt. Ñu wĭt anŭn hrơi 11 mlan 6 thun 2023 mơdih anŭn sang ñu sĕ sin, arăng mă dua boh tơkai. Tơkai anŭn ƀu thâo ôh bruă arăng mưn đĭ tơkai anŭn arăng mă laih tơkai. Laih anŭn, rul Y Slem arăng mă mơ̆n. Kâo mơ̆ rup rul Slem. Ƀôn anai kâo rơbit mơ̆n ƀôn anai. Anŭn anai hĭn ñu lĕ mă bruă kơ anŏ kơ Ba Lan anai ñu mă bruă. Ñu laĭ tơ̆n sĕ si anŭn, čih čang tơlơi kơnuk kơna cộng sản ngă ñu pia anŭn, tơlơi mơdăp mơ̆ng. Snăn. Anŭn anai ñu tơlơi ñu tĕm djai kơ ñu pia anŭn, ƀôn Bik. Kâo thâo ƀôn Bik kơ ñu dah kâo hlâo kơ thun 1981 anŭn kâo dŏ kơ Mơdrak. Ƀôn Hĭ, xã Čư̆ Mơtao, huyện Mơdrak, tỉnh Đắk Lắk. Ƀôn Bik, ƀôn Tlu, ƀôn Găm, ƀôn Čuah, ƀôn Tai. Ƀôn anŭn lui. Đắk Lắk mơ̆ ñu, Đắk Lắk mơ̆? Mơdrak. Mơdrak. Thuộc về Đắk Lắk mơ̆, tỉnh Đắk Lắk mơ̆. Snăn sĕ si pia anŭn, tơlơi snei sĕ ih kâo mơ̆ng. Tơlơi ñu mă anŭn kâo mơ̆ arăng rơdlê, ayŏng adơi rơdlê wơ̆t anŭn. Tơlơi mơ̆ng năm ia, năm kơphê, ksu, đa mă bruă hrŏm mơ̆n. Tơdah ih mơ̆ tơlơi soh mă kơ kâo yơh. Snăn anai anŭn anăk Đêga anŭn sĕ si, sĕ ñu mơ̆ mă kâo. Tŭm čô ih klar ƀơi ƀing Thái Lan. Lui kâo krăn. Tơdah ñu tĕ mă čih čang đơi kâo ƀu kâo krăn. Snăn anai tơlơi ñu čăm djai, ñu pia ênuk anai tơ ƀuh, ênuk đăm đưm đă ră hlâo dih, ênuk sĕ si tơ ƀuh Khua Yang Yêsu anŭn ênuk tơ ƀuh phung Israel ngă hlŭn kơ phung Ai Cập. Ñu čăm djai čih čang đơ anăk êkei, anăk Đêga tơ, čăm djai čih yơh. Ñu čang phrơi huĭ mơ̆ tơlơi roh gah ƀing kơdơ̆ng hăng ñu. Tơ ƀu thâo krăn ôh tơnap anai sĭ tơlơi jing kơnuk kơna cộng sản jing. Tơ ƀuh. Anŭn tơlơi ƀuh, hlăm anăn anai sĕ si, ƀuh anŭn phĕč anai. Thun kiăng ñu 1986. Ñu dŏ mă, mă mơ̆ng lơ sa anŭn anai, ka ƀĕ lĕ yơh, jing. Tui thun ñu lĕ mơ̆ mă pô mă, pô phơi lĕ mơ̆ ka phơi ƀiădah, lăm čih čang tơlơi ñu ngă anŭn čăm djai anăk Đêga tơ đôč, kơ yua tơ kơčŭt. Tơlơi anăk Đêga sĕ si tơ ƀuh anŭn, ƀuh anăk Đêga dăng Đêga tơ anai, čŭt Đêga dăng Đêga tơ lah. Čŭt yua dah ñu mă bruă, tơlơi kơ ngă jơ̆ng kơ ngăn phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Anŭn ênuk sĕ tơ ƀuh hrơi 11 mlan 6 thun 2023 dih anŭn. Brô mlan 6, mlan 7, mlan 8 anŭn, sĕ si arăng laĭ anŭn kơ kring Đắk Lắk đôč. Anai truh kơ tỉnh Mơdrak. Snăn tơnap anai thâo kơ tlưn hĭn anai tơ ka thâo krăn ôh. Anŭn čih čang ayŏng adơi tơ răng krê, lăm čih čang. Lĕ phung ƀu đơ, phung mơ̆ mă, lăm thâo nŏ săm nă war tơ anŭn, hưn ƀiă pliă, hưn ƀiă pliă, snăn mă kuan nŏk anai đôč. Anŭn tơlơi anai tơ ƀuh anŭn, kơnuk kơna anŭn ñu kâo ƀuh yơh, tơlơi anai ñu čang anŭn, ñu čăm drơi mă ai mơtam, drơi hưn tơlơi soh. Hưn dah kơ ñu. Lĕ hưn tơm dah tơlơi soh ñu čăm, ñu čăm mă ai lắm mơ̆, drơi kơhmal. Yuan pia anŭn, sĭ tơlơi Yuan ñu pia. Ñu lĕ không có tội, đánh cho có tội ñu lĕ. Có tội đánh cho chừa. Tơlơi anai yơh jing sĕ si ƀơ̆ng nao, ƀơ̆ng nao, ƀơ̆ng nao. Lĕ ka či ôh. Anŭn čang brơi anŭn, bruă anai čang brơi, ayŏng adơi drơi. Sa hrăm bit mơ̆. Lăm čar, la čar Việt Nam dih, la čar Mi dih, tơ mơ̆ quan tâm biă mơ̆. Tơlơi anai ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu, ñu tiết chung, čang čang kơ tiết chung Đêga drơi. Snăn. Yua anŭn mơ̆n ƀă, ih ƀuh laih kơ tơlơi abih bang bruă kơ tơlơi Yuan, ñu phung roh ñu ngă kơ tơlơi anai lĕ, ñu ngă pơrai abih bang ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Tui ră anai ih ƀuh mơ̆, ñu phrâo mă lu mơnuih mă mơ̆ng lơ sa năm dih. Blan 9 anai jing lơ 4. Y Phĭch Niê, thun tơkeng 1986. Y Phĭch Niê anŭn. Laih dơ̆ng Y Tem Niê, năm 1968, 86, laih dơ̆ng ƀuôn Čuah hă? Xã Krông Jing, huyện Mơdrak, tỉnh Đắk Lắk. Tỉnh Đắk Lắk anŭn. Anŭn ñu mă tơgŭ anŭn hmâo tlâo čô, mă tlâo čô anŭn lĕ ƀing gơ̆ anŭn ƀu thâo krăn hơget ñu mă. Yua anŭn, anŭn ñu taih nao gơ̆ jing ƀu hmâo tơlơi soh jing hmâo tui ih mơ̆ lĕ anŭn. Anŭn pơră ƀuh kơ tơlơi Yuan anŭn lĕ, rơnŭk anai ñu iâu cơ hội. Ñu iâu cơ hội ñu lợi dụng mông anai ñu iâu đục nước béo cò. Ñu lợi dụng mông anai lĕ ñu mă, Kơdrĕč ñu mă ƀơi lăm lơ 11, blan 6, hmâo tơlơi rŭng anŭn, hmâo tơlơi pơtuh dua anih trụ sở anŭn. Yua anŭn ñu lĕ ƀing anai yơh hmâo liên quan mơ̆ jing mă wơ̆t ƀing anai. Laih dơ̆ng lu dơ̆ng mơ̆ hrơi anai arăng kiăng mă dơ̆ng mơ̆. Gah anih mă krư̆ sa čô dơ̆ng. Lĕ mă ha čô jing hmâo, jing klâo čô. Mă kơ anai, tui hlơi kâo blŭ điện thoại mơ̆ rŏm anai, ƀơ Krĭng Drak anŭn. Ñu laĭ anŭn ƀuôn Bik mă pă čô, ƀuôn Čuah mă dua čô. Ƀiădah ƀuôn Čuah tha laih dua. Jing năm čô jing. Năm čô jing. Ƀuôn Čuah tha, ñu tha laih ƀuôn Čuah. Tha laih čô dua kơ čô. Yua anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi anai lĕ abih bang bruă ƀing Yuan anai ih thâo laih. Ñu hơdip hăng ta, lĕ ñu prai, ñu mă ană ƀuôn sang ta, ñu lum ta, ñu ngă mơneč ƀu kiăng pơdjai. Anai ñu mă anai yơh mơ̆ ñu mă, ñu lui mang, mơ̆ ñu mă anai mơ̆ng anŭn anai, có thể ñu ngă jrao. Laih dơ̆ng ñu pơkă thŭn, ƀôdah pơkă blan. Tui ta ƀuh, Yuan ñu anŭn anai. Ñu thâo ñu dŏ lŏn čar ta jing čai đôč, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Samơ̆ hlâo dơi, ñu thâo kơ ñu anŭn ñu prai tơƀư̆ kơ ta. Yua anŭn mơ̆ng anai ayŏng adơi kơmơi, dua ayŏng adơi kơmơi mơtă, kơmơi wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih ta jĕ. Kiăng tơ ih thâo krăn, kiăng tơ ih ƀuh klă abih bang čang jĕ ta hơdip lăn anai brơi thâo răng hăng Yuan. Anăm ñu mơñum kơphê hăng ñu, laih ñu iâu nao pơsă, laih dơ̆ng anăm brơi ôh nao ha čô. Khŏm nao, klâo pă čô nao pơsă. Tơdah ñu mă, ñu mă, nao mŭt sang să anăm mơñum ia tơ ñu ôh. Yua rơnŭk anai lĕ rơnŭk Yuan pia điểm nóng Tây Nguyên. Tơdah ƀing ih ƀu hmâo răng ôh, tơdah ƀing ih ƀu thâo pơkrăn ôh, tơlơi anai yơh. Ƀing Yuan anai ñu ƀu hmâo mă mơnuih đuč đač ôh. Ñu mă lĕ ñu kiăng pơdjai, ñu mă lĕ ñu kiăng pơrăm ană ƀuôn sang ta. Yua anŭn hơnai tar ƀar anih amăng thế giới arăng thâo kơ Yuan ƀu hmâo pơhiam ôh. Yua anŭn hơnai rơ̆p krê mông krăp hiam lĕ ayŏng adơi ƀuôn sang kơmơi dŏ anih čar Thái Lan. Wơ̆t dŏ čar Mi ƀu hmâo pơdơi ôh, pơdah đĭ, ƀu hmâo pơdơi lơi. Phŏng tơlơi soh tơ ñu, prai kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Laih dơ̆ng, lu mta hơnai ƀing ih anăm hmư̆ ôh. Ƀôdah lĕ tơpul anai, ƀôdah tơpul adih, ƀing ih răng kơ tơlơi anai. Tơlơi tơpul, ƀu thâo pơtlaih tơ ih ôh. Tơlơi ih răng ih pô, pơtlaih ih pô. Yua dah mơi dŏ pơ Thái, mơi tlaih laih, mơ̆ng kơnuk kơna phung roh. Laih dơ̆ng, kơnơ̆ng ƀing ih dŏ plă tơngan tơ, ih anai jơnum. Ñu wai mơ̆, ih anai mơñum phê, ñu kiăng tơ mơ̆. Yua anŭn hrơi tơm brơi, blan tơm dih tơm brơi mơi hmâo mă mơ̆ng anih, lŏn čar Việt Nam mơ̆. Hơnai ñu ngă hră kơt ñu lĕ, iâu ƀing mă bruă kơ anai. Anŭn ih đŏk brơi lăng kơ tơlơi ñu, iâu mơnuih mă bruă anai yua kơt lĕ, ih đŏk brơi ană ƀuôn sang. Snăn kơ mâo sa hlăm tơlơi blŭ, čih, mđung hlăm Facebook, hlăm trang ñu anŭn xã hội xây dựng Đắk Lắk. Hội xây dựng Đắk Lắk, ñu čih anai, bên mình, ñu lĕ đang cần tuyển thợ phụ hồ và sắt làm việc tại Buôn Ma Thuột, viết tắt, lương thỏa thuận ñu lĕ theo năng lực, ngoài trừ ED không tuyển. Tơlơi anai rõ ràng ñu pia anŭn, rõ ràng là ñu pia anŭn, Yuan pia anŭn, đây là rõ ràng ñu pia kỳ thị chủng tộc. Ƀu mơ̆. Tơlơi anai kỳ thị chủng tộc. Anai hĭn tơ ƀuh, kơdrĕč mơ̆ng hrơi 11 blan 6 dih yơh. Ƀiădah ñu kơdah yơh. Kơdah yơh. Ih lŏ dih ñu ăt snăn ñu yap ôh đe đe. Anŭn anai, si ngă đăk đe đe kơnăp anai. Brơi anŭn čih čang hlăm nơma tỉnh Tây Nguyên anŭn. Ñu pia anŭn wơ̆t Mdrak, wơ̆t Đắk, tỉnh anai tỉnh dih, tỉnh xã ai răm bĭt. Yua hrơi ta mâo hơdră anŭn tơ ngŭ ur triu yơh. Phản động yơh. Kơnuk kơna cộng sản yơh. Đe ñu pia tố giác. Lĕ pô. Lăm anŭn. Ñu ngă snăn ngă mơ̆ng ană ƀuôn sang tơ anai, đe mâo song blŭ, song hư, khĭn mă tố giác anai, anŭn tơ djai ai. Hrơi đe ană kơ čô đe mâo mâo tương lai. Yua leh. Yua anai ƀuh leh kơ tơlơi ñu phân biệt ñu kỳ thị mơnuih đe ED. Ka ƀu lĕ mơnuih đe pih pang mơnuih ană ƀuôn sang kơ anih Bình Dương, Đồng Nai, hơnai lĕ tơm mă bruă ñu kỳ thị pih yơh. Ƀu lĕ đe ôh, wơ̆t Jrai ta mă bruă công ty, công ty anai, công ty adih. Lui hĭn ta mơ̆ yua gơ̆t ñu lĕ mơnuih ta khủng bố. Anŭn ta pơmĭn lăng kơnuk kơna kơ lĕ khủng bố anai yơh. Hiư̆m pă mơnuih ană ƀuôn sang ta pô anai mă bruă công nhân ču thâo đôč anai ăt phân biệt mơ̆. Anŭn ră anai mơ̆ng anai pơ anăp ta. Ană Jrai Tây Nguyên ta lĕ ƀu hmâo thỏa hiệp ôh tơ ñu, wơ̆t ană ƀuôn sang ñu pô. Tơdah ñu tơngă tơ anai. Laih dơ̆ng, lŏn ala ta ñu mă pih laih. Kyâo tâo ta djel laih. Mơnuih ta hơnai lĕ kiăng hơdip mă bruă kiăng čem hơdip grăp hrơi mông đôč anŭn hiư̆m pă ñu kỳ thị mơ̆. Yua anŭn snăn tơlơi kơ khủng bố, khủng bố anai. Phung Yuan ñu pia khủng bố, đe đe si tơlơi pia kơ pirate, pirate. Pirate, ta. Ƀiădah si ngă thŭn 1975 dih. Ñu tuyên bố hrơi 30 mơ̆n 4 thŭn 2005 dih. Ñu tuyên bố ñu mă hrơi lŏn ala Đêga dih. Ƀiădah ñu mŭt ih lŏ leh ñu mŭt mơ̆ng thŭn 1954 dih leh. Si ngă ñu blah brai čih. Lŏn čar ană Đêga dih, djai ană, djai miêt wa khua mduôn ƀuôn sang dih. Si ngă tơlơi anŭn ñu ƀuh, ñu ƀuh kiăp tŏ ñu tàn sát. Ană Đêga dih. Ƀiădah, ƀiă đe sĭt mĭt đe đe ngă. Tơlơi ñu pia tức nước vỡ bờ ñu anai. Hrơi 21 blan 4 thŭn 2023 dih anŭn. Ñu nao tŏ ia ƀă brŭ, ia ƀă mngơi. Đa kah ñu tŏ ia ƀă brŭ, tơ ƀuh ia mơta anŭn. Ƀôn sang drơi anŭn mă lŏn ala anai dih, ñu ngă kơ êlan sĕp jing đường Hồ Chí Minh anŭn. Anŭn yơh. Đường tránh phía đông ñu pia anŭn. Giáp thành phố Buôn Ma Thuột, hluh kơ cây số 14 anai. Êlan anŭn. Sĭt ngă. Đe ƀuh anŭn luč biết bao nhiêu nghìn hecta anăk lŏn Đêga drơi sang. Đa sang, đa lŏn, hma lĕ đa. Ñu đền bù ƀu sa đang ôh. Sĭt ngă tơlơi anŭn ƀôn sang ñu, ñu ƀiă tức nước vỡ bờ Yuan lĕ anŭn. Djơ̆, ƀiădah anai kĕp tŏ drơi anŭn. Khủng bố kĕp tŏ drơi ñu lĕ anăk Đê ƀu, anăk Đê lĕ mă tỉnh Tây Nguyên anŭn ƀu čang ôh kỳ thị anăk Đêga drơi. Drơi ƀu ôh. Snăn kâo ư ôh, kâo tŭ ôh. Yơh lah. Yua anŭn mĕt wa ah abih bang bruă ta anăm hmư̆ gưt tui tơ ñu ôh, ta ƀu djơ̆ khủng bố ôh, tơdah ta khủng bố lĕ, tui hăng ñu lĕ, ñu, ta nao prai pơ Hà Nội ñu dih. Ta anai Yuan yua bảo vệ chính đáng ĕ. Ñu nao pơ sang ta lŏn ala ta. Anai ta ƀu đu, Trung Quốc phao kơtuang đu Trung Quốc anai plĕ ta nao Hà Nội ñu anŭn tŭ mơ̆n ah. Ƀu rai čih hŏ, ƀu čih hŏ ñu mă lŏn ala tui lŏ, lŏ. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp tơdah kơ kơna Yuan anai lĕ ƀu thâo kiăng thỏa hiệp ôh, hăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp ih lăng. Anăp lăng ƀing Yuan anai ñu rŭng hăng pôl ƀôn hơkŭm, laih rơwăt kơ ană ƀôn sang ta pô. Tơdah ƀu hmâo tơ anŭn ih kơ sem lăng kơ asăp mơi ruă ruê kơ tơlơi anai. Yua dah tơlơi rŭng ƀơi anih Dak Lak anŭn abih bang bruă mơi hmâo pơdŏng hlâo. Ruă ruê thâo ƀơi ih klă. Laih dơ̆ng mơi lĕ blan 6 ƀôdah blan 7 kơ hmâo tơlơi rŭng. Hiư̆m pă. Lăp tơlơi rŭng anŭn tơlơi pơtuh pơphao yua hơget. Yua mơi thâo. Yuan anai lĕ hăng ană ƀôn sang ta lĕ, ană ƀôn sang ta ƀu năm añ ôh. Mă mơ̆ng thŭn 75, laih mă mơ̆ng thŭn 2001 ta ƀuh. Ñu prai nanao mơnao lŏn ala. Ñŭt ñu điểm nóng, yua anŭn ayŏng adơi ta ñu arăng hmâo tơña bình luận. Yua hơget arăng ƀu blah Gia Lai, yua hơget arăng ƀu blah Kon Tum, yua hơget arăng ƀu pơtuh pơ Phú Yên. Yua anŭn lĕ điểm nóng lĕ arăng kơñăm ƀơi Dak Lak anai yơh. Dak Lak anai thâo mơlăm sa thŭn anŭn tơm ƀu. Tơlơi lŏn ala, tơlơi tuh ia ƀu brŭ, tơlơi pơsua guai, tơlơi lŏn sang tŭ. Ƀơi anŭn trực tiếp tăm yơh, ñu ƀuh ñu pơtuh čơ anŭn yơh. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, kơ tơlơi mơi ayŏng adơi kơ mơi ruă ruê, anai abih mông laih, mông mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng hăng tơlơi grăp tơlơi mông, ayŏng adơi mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.